Tam sim no ces saib cov kwv tij pub npua na, ntxuav npua na. Npua mas loj loj, haiv hwv tsaws nej pom no npua loj kawg kiag na. Cas ntxuav npua, ntxuav nkauj npua cas tsis ntxuav thaum tsaus ntuj, ntxuav thaum tag kis no los? Maj mam, los quav tag thiab mas cia li lawm yom. Raws ob tug npua nej pom no loj loj rog rog, pav npawv pham phoob li no xwb. Ob tug npua no mas ntxim muaj plaub tsib caug kiv xwb. Saib cov tij laug nyob pem toj siab no pub npua thiab uas ntxuav nkauj npua na. Txoj kev nyob toj siab no mas yog tau zoo heev li na, nkauj npua mas ceev dej hauv pas ntsej ntxuav xwb. Tsis muaj ib qho yuav zoo cuag npaum li os, zoo tiag tiag li na. Raws nej pom no na. Ntxuav nkauj npua saib. Li na, tam sim no ces peb ntxuav nkauj npua tag lawm, ces peb yuav mus na. Peb hla qhov no mus, peb yuav mus no, yuav coj nej mus saib paj lom zem na. Zoo na, ces lub sij hawm no no ces kuv coj nej saib paj ntoos na. Paj ntoos zoo nkauj thiab nws zoo nkauj tshaj plaws nyob rau hauv peb lub zos no. Nws twb nrov los nws ntev tsob paj ntoos no raws li kuv ntseeg siab hais tias 100 feem pua cov tib neeg nyob hauv nroog yeej tsis tau paub txog cov tsob paj no thiab yom. Tsis tas li ntawd cov tus nyob pem toj siab dhau los kuj tsis tau paub txog thiab. Tsob paj no mas yog ib tsob paj uas nws zoo zoo tawg paj muaj nqis tshaj plaws ib lub paj no. No ces tsuas cov nom loj lawv tuaj pom tsob no xwb ces lawv yeej tshom nyiaj tsuab hauv hnab rho rau yus xwb no na. Tsob no no ces lawv kheev lawm 18 tij. Lawv daig zav kaus li ntawd peb tsis kam muag hlo li thiab. 18 tij na, 18 tij tsis muag ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, leej twg ho kheev nqis siab dua los ho qhia tuaj thiab. Tej thaum yuav tsis dag nej, dag ces ntshe ua rau nej yuav poob siab tab sis tsob no mas tsis dag li os. Tiag tiag li na, zoo tiag tiag li, nej pom no mas zoo nkauj heev li na. Cov paj mas raws nej pom no mas nws zoo li no yom, zoo li no na. Ua cas nej txhawj cov nplooj no xwb thiab sis li cas cov paj zoo ntawd thiab yom. Zoo nkauj tiag na, tsis dag li na, zoo tiag tiag li os. Ne, kab noog quaj mas noog puj daum mas quaj li vaj vij vaj vij vaj vij vaj tim wb pom roob tuaj xwb. Noog roob mas tsuas pom quaj qig quaj qag qag tom tej tuaj xwb. Peb nyob rau teb chaws no toj siab heev li na, huab yeej los tsaus niab tsaus tim tej hov xwb. Tsis ntseeg raws nej pom mas lub laj no, lub laj no mas thaiv tag nrho li, thaiv tag nrho li no li os. Ces peb nyob rau hauv lub nroog no xwb, nyob rau lub chav tej no ces nyob siab tshaj plaws li na, tsis dag li os. Tus tsawb no los nws twb yuav txhawv thiab. Xauj mas ib plab tsam tsib lub paj tsawb twb yuav tawm yuav tawm npuab ntxeg ntawd lawm thiab. Kho siab heev li. Tam sim no no ces tsis muaj leej twg los dhau txoj kev no lawm. Lawv nyiam nyiam caij nyuj hoom ya no lej no tawm mus rau nram hov, ntab plaws roob rau tid na, txoj kev no ncaj deb heev na. Tsis dag li os. Nej pab raws saib kuv zaj txuas ntxiv tom ntej no thiab na, ces ua tsaug ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus.